Hari ukuntu ugenda kuresha umukobwa, ugiye kuresha umukobwa kwanza nyawe, kwanza ukiza kwanza kumuresha, amaze gukuraba mu maso, ari umuntu amenyera ibintu by'urukundo, acibona we kuri kuramubesha. Yavuze natwe nyene ubundi buhinga tuvyumvamwo, ariko ivyo vya ndagukunda, bagira baza kubwira ngo ndagukunda, bagira bara aba escroc sana. Reka bagira n'aba escroc babe cambi ca Simon, ndamufanya vraiment. Ico kintu avuze nico kubwira umukobwa ngo uramukunda, uzoba uriko uramubesha. Nurubwira gute? Bon, arafise nyene ama stratégie. Urumva turafise natwe nyene ubundi buhinga tuvyumvamwo, ariko ivyo vya ndagukunda, bagira baza kubwira ngo ndagukunda, bagira bara aba escroc sana. STV Every Story Matters. Après-midi et bonsoir. Bivana muri abafana ba STV, ndabaramukije ari bya Arabie Saoudite, Oman, ndabapfuje umwaka mushasha na Noël nziza. Mu bizobagwe neza kandi murazi ko ndabakunda kandi cyane. So rero n'umunsi ndi Mucarama kuri witi, nagendeye abakinyi ba Sami. Murabazi muri bukeye neza, ndibaza bose murabazi, byamuzi nk'umusheri wa Bera. Uyu nawe bajo yaca bidondora, reka baramutse kwanza. Baba mumeze bon? Yego, ni bon, tushima. Mumeze neza? Cane gose. Mbewe muri ya filime bukeye neza bakwita gute? So muri Afrika bukeye neza je wanyita Simone. Bakwita Simon, Simon mwene Petero. So ko muri ngaha kwanza mwaje mu biki? Ah, twaje mu kazi kacu ka buri munsi. Twaje gukina ya filime nyine bukeye neza. Mpere kuri uyu mumama. So mama, ndakuramukije kwanza. Je ngiye mbere nakubonye gusa, ndakubona muri filime, sinabwagire chance canke amahirwe yo kuganira nawe muri mu kiganiro kuko novyita, ariko asa n'umumama ari aho akina muri Buja Online TV. Je mama arico mupfana? Ni jewe nyene. Oya, si wewe, umumama yirabura uku u? Ni jewe. Wewe? Kina muri Buja Move Online TV. Ah, ko cukina kandi muri kore neza. Yego. Vyatangiye gute mutangukina na basami? Bon, ukuntu byatanguye kugira nkine na basami, baje ujya mu mama nyene turavuga ko dusa, bajiye n'umugenzi, n'umudamu twakuranye. Je ndivukira ngaho mu Cibitoke, turasa benshi batuzi nk'amahasi. Yaje nyene kunsaba location, hama ujya mudamu nyene yaje kunsaba location, hama bansavye location barakora, mu nyuma baca bansaba yuko nshobora kubaha collabo muri guhemuka, hama babonye ukuntu nkina baca bansaba yuko twokorana. Abaciye guproposa ati nta kuntu woguma? Baca barampopoza ko ati nta kuntu wogumana natwe tugakorana ugakina nta. Gusa wari usanzwe ukunda ibikorwa vya basami, ndavyibaza. Cane gose, narabikunda kandi narabikurikirana cane gose. Bavuga ati je ninaronka chance vraiment gukina. Ego, naravuga ati umunsi nagiriwe ubuntu nkaronka chance yo gukina nzobikora ivyo bintu cane, nabikunda. None utaratanga gukina basami, n'abandi bakinyi ba filime wakunda gukurikirana? Aha mu Burundi wacu narakunda Fanny Lavine. Utahisemo kuja kwa Fani? Bon, sinaronse iyo bakwiye kuja kwa Fanny kuko naramukunda cane. Hama mbanze guhura na Basami ca ndakorana na Basami, yego. Gusa ubu kandi uravyishimira, uri fier navyo? Cane gose, ndi fier no À part ya filime, n'akandi kazi usanzwe ukora mu buzima busanzwe? Bon, ndagafise nyene ako nisumamo kandi. Yego. Umugabo nk'ubu dufate birashitse mufise tournage naho kazi kandi birakeneye, niyo hambere utangura kwitaba? Bon, aho ntangura kwitaba kwanza naho handi. Ndagenda nkatonda nkasinya, hama nkaca nsaba uruhusha nkaca nza mu kandi kazi ka tournage, yego. Niyo aho rôle Sami amaze kuguheza kakunanira gukina bibaye nuko uri umumama, ko nabonye ufise n'umubebe mwiza bro? Oya, nukuri k'Imana nta rôle n'imwe Sami arampa inanire gukina, nta n'imwe nukuri. Byose urazikira nyine ukabishobora? Niba ati ukina umusheri wabishobora? Cyane, turamaze kuyikina, ndafise turafise iyo twakinye Karire, nari nyina wa Karire, nayo mfise n'umusheri Remi, twarayikoze kandi neza cane. None umugabo wabyifatamwo gute bose bo nyine bagwaye rôle uri umugore w'umuntu? Oh, nta na kimwe, none ahora araba amafilme, asanzwe abona amafilme. Bavuga kwe? Oya, afuha gute kandi azi ko ari akazi? Mba ndi mu kazi, arazi yuko atari reality mba ndimwo, mba ndi mu kazi, nta na kimwe n'ukuri, yego. Bamwita None ryakuze. Umusheri wa Bera Samson. Siryo zina yaryo, siryo zina ryanje iryo. Ah, irya vrai witwa nde? Rya vrai, oya, tufate rya filime. Rya filime ni Simoni. Simoni. Yego. Simoni mwene Petero. Mwe Simoni, hadi uriko urasha mu ntuza muri filme no mu buzima ujye urasha kujya nyene. Urasha ukankama, wiraba mu kudraga arakankama. Bakoresha iterabwoba kugira bamwemere. Ngo bera ngo jewe ngo maranje wari. Urabona hajya umukobwa iyo uje uca bugufi acibona ukumengura akajuju, ariko usize ko akantu ko gukanga acavuga: "Eh, kumbe wa muntu arakaze kweli." Ko sérieux? None nobona ko yaciye yama wanashima acandushira. No mu buzima busanzwe, Simoni, ni umukobwa kuriya amahera vraiment ukaca umubwira ko ujya ashaka. Bana yanje nagutinya. Oya, mu buzima busanzwe byo ntavyo nokora. Hajya ni muri filime nyene kugira turyohere abantu. We urumva, we nk'umuhungu nyene ukagenda, we wobihera hehe? Ntawo. Bariho ko memane. Bariho nibyo, bariho kandi benshi. Maranje. Emwe ngo utwanje bariye ngo urampa. Nicyo tuba turakina filime, dukina ibibaho, dukina ibibaho. Kandi mukina mukebura kuko hariho. Dukina dukebura. Niyo mpamvu nagiye gukina hajya ndamubwira ati: "Amahera yanje yose naguhaye n'10,000 nabwo mugiye kurara inzara, shira aha." Urabyumva rero, majambo make si kuvuga ngo nitwege tubikora kimwe gusa, dukina ibintu bibaho. Mugabo nubwo mukina ibintu bibaho, Simo, nubwo mukina ibintu bibaho, dufate afise amarakubwiye ati: "Muri rero dutegure filme ukine uri umuchéri w'uyu," buryo wabishobora? Gukina n'umuchéri. Umumama mwiza nk'uyu vraiment. Ah, okay, umviriza, nivyo je nobishobora. Igitwa nobishobora gute? Abafana ba Steve, wowe ushobora muduraga turabe bwa busere bwo muri bukeye neza. Oya, saha hari hano bikorera. Urumva nk'ubu tuvuga ngo turi ku kazi nyene hajya nyene kuri filme, niho nca ndabibereka. Par exemple basi, oya none dusuppose basi uyu mumama gusa niwe kinura umusugar mummy. Jewe kubera iki ntubishobora? Ku buryo nk'uyu muduraga mama. Neza gose, n'akazi nobikora neza. Muduraga turabe basi je basi gatonya tu mwamukoze no kuri Imana mwamukoze. Uyu ndabaceka ararondera. Oya, si niko ndarondera, basi ndayose iyo image kuno Simone agira reaction ko je Simone vraiment yarangiye ngo bera ngo n'5,000 ngo shiya ngaha ayamuhaye rero ngo sawa rero ngo genda rero ngo genda. None erega. Cyaranyeguye vraiment ngo shiya ngaha yose. Nta kintu kibabaje ko ukunze umukobwa ukamwitangira ukuntu kose ukikobora. Urabona ebana jewe mu buzima bugoye kubona nk'amafaranga ndagutera umuceshe nkawuteza, hama ndamuha udufaranga ukuntu kama munywa cyane nzunguruka. Akacija gukunda n'undi muhungu. Basi yopfuma nzunguruka ntambwira amajambo mabi, yambwira amajambo ndavuga: "Narahahombe." Kimya kimya tu ati. Nkabibona ko ari umukore yampevye muri ralenti ukuntu ukuntu uku. Rero aca mpeba ashambwira n'amajambo yakujya ndavuga ya vraiment twabwiye twose nzana. None basi dusuppose ajya basi dufate ko ari mu buzima busanzwe ajya muhera yakwimye ukora iki? Ayanyimye naco ndavyihoze. Navyo. Kubera. Cyangwa uca umutega uca umukubita cyangwa ukamuroga. Ariko ntaryo novuga muri kano kanya. Mama rero, umva rero rôle ya sugar mummy wavuze ko ishobora. Bo ego, bivanye na scène nyene baba bampaye, kandi urumva kuko dukina dukebura, dukena dukora ibihari bibaho, ego ndashobora kuyikora. Gusa muri famille yawe bakwakira gute babona ukina amareresi? Kuko ibi boro si bose bavye. Simon, ndabeshe mwene Petero, uvugisha ukuri, naho uza kwihakana Yesu kuri Pasika, vugisha ukuri. Baje sinawe nzokwihakana, bijya n'ibintu bari bapanze nyene kugera igihe hajya batagira kurya ntitwari kumumenya. Kandi umenye ko Yesu batamwe niwabo ntibamwemera, ntibamwemera. Ariko kuvyo uriko uravuga, kudatahura umuntu bivana n'ukuntu bo nyene batitahura. Burya uriko urakina filme si kuvuga ngo harimo amakosa kanaka, oya, badutahura kutariko. Twebwe tukina ibintu twategerezwa gukina, kandi dukina dukebura. Ntuzobone nkaha amabuje ngo akinise no mu gitanda ngo nivyo akina, ngo nivyo abarimwo, jamais. Hari umuntu yigeze kumbaza ngo: "None harya muriko murakina isi no mu gitanda, none harya ntimusanga mwamaze kwiyibagira uku nuku nuku?" Cyasaba none kamana yanje, twibagira gute? Harya director ari harya mu cyumba, cameraman ari harya, abakinyi bari harya, mwo kwibagira gute? Bavuga ngo abantu ngo biragoye kweri, ngo menga navyo no kwemera. Ndavuga: "Biragoye ko ngo bitebura kwa mutabikina." Ni hatari rero. Kandi watangiye gukina filime muri bukeye neza watanguye? So jewe wacu natanguye gukina filime kiravuga gusa nagiye nyene gukina maze kwinjira kwa Mr. Star, ariko je natanguye gukina depuis 2016. 2016. Depuis 2016 nakina muri club yitwa Bahosana Art Group yo mu Buterende, baza ko muhora muyizi, yakinyemwo Debora kuva kera. Debora wa mwana. Irya niyo nahora nkinamwo, ariko kimwe gusa ntivyagenze neza. Mu nyuma muri nyine 2020 niho nagiye kwa Sami, nkina mu sinema ya mbere yari yitwa Time of Love, nagiye igomba guhera ndayikinamwo, camvaga ca nkina Bad Friend niyibukeye neza. Bon, mama avuze ati je filme bivanye n'ukuntu rôle baba bampaye ndayikina ata kibazo. Ego, hari ibintu dukora ko basi n'ibikino, ariko bakavuga ngo, bamwe bakavuga ngo bizodukwegera, oh, ngo nivyo kwiyaturako. Ko par exemple ya filme sama ariko arakina ishano ry'urukundo, akina ari umusazi, bamwe ngo biramubereye, ngo sara ikini vraiment quand même hari urwego no gusara kweli. Oya, bijya si ivyo, ni ibintu nyene imagination y'abantu, ariko ibintu dukina ntabwo bica bidukurikira, ntabwo bica bitubako, oya. None aho hoho ba Jet na ba Jackie Chan baba baramaze, bazi ko aribo badutanguriye, barambo baba bameze gute? Si abantu bazima, si abantu beza, si abapapa bari aho bameze neza, basa neza, oya. Ivyo nivyo gusa abantu bishiramwo. Sino n'ibintu biri simple. Yego, ni ibintu bisanzwe cyane rwose, yego. None n'umunsi ko wa mugenzi wa mutazana ujya mu mama nyene mugenzi ko yasagiye. Oya. Mutaniye ku nzobe gusa, wowe ufite inzobe nawe arirabura. Oya, no musi ntitwazananye kuko ntituriko turakorana muri Bukeye Neza. Gusa part ya filme uramushimira cyane ko nakuzanye kwa Sami. Ego, ndamushimira cyane, ego. Sami ku ruhande rw'uwo mufata gute ko nakwinjiye muri filme? Ubu hari abantu benshi bakumenye kubera Sami. Cyane rwose. Sami, bon, ndamukunda, ndamwubaha, ni umudirector mwiza, antuka ndamufata nk'umuvyeyi kuri jewe kuko yaranshikanye ku ndoto zanje nari Wamwifuza kuva kera gukina. Namye nifuza kuva kera nkabibura, mugabo no munsi kubera ku bwa Sami ndi umukinyi w'amareresi. Urumva, cyane gose, vraiment ndamushimira, vraiment aho ari hose yubahwe. Hari ibindi bakunda kuvuga ngo niyo filme yayigeze no gukinwa gusa kimwe muri Tanzania bakina ngo kujya kuntu mukina amafilme kujya basibishika mukaja ruguru canke mukagira amatournage mw'ijoro, ngo bikaca bituma ngo mwima umwanya mw'ijoro, juste basi ntimutahe, mukima umwanya abagabo banyu, nivyo? Oya, bijya si ukuri, ntabwo ari ibyo. Turabikora, mugabo turaja ku kazi, usiga wasezeye ukavuga ati jewe ngiye gukina ari intérieur. Turafise filime muri Buja Move Online twakinye Kibutura, twayikiniye ruguru, twayikinye na ba Kireko, twaragiye turafata voyage ya 2 jours. Urasezera ukavuga ati jewe siho ndi, ngiye ku kazi, kandi abazi ko ari akazi, aragupema tukagenda. Yego, nta na kimwe vraiment. Ivyo n'ukuri abantu baza barishiramwo, sivyo na gato. Ni cyo kintu mva wabwira abafana ba STV canke abakunzi bawe ko rero bagukunda batari bwabone akajya kumwandika ndabiheshe batubwira ati ni ukuri. Bo, ico nobabwira ca mbere, ndabakunda, abafana ba Steve ndabakunda cane gose. Ni jewe nyene wa wundi musanzwe mumenyereye kubona, hama nkaba ndabahamagarira kandi kuja kuri Buja Move Online TV bakurikirana ibikorwa vyanje cane, namwe no kwa Mr Sami turi kumwe namwe, turabakunda. Biramaze gushika ukaja ahantu nko mw'isoko canke mw'ibarabara, umuntu akakubona akavuga ati ndakuze hano muri film? Ego, biramaze gushika. Wiyakiriye gute muri wewe? Bon, nyene uriyakira, wumva ubu arahamagara, wundi agahamagara, wundi agahamagara, nto nk'aba Urumva nyene uburyohe. Kame muco vyumva nawe uca ahantu Icyamamare. Kame muco. Simoni mwene Petero yaramamaye kubera Muco vyumva nawe vraiment, muco wumva uri fier, uravyimba ukagara nyene. Ni jewe nyene, murabibona namwe. Murabibona ngo uyu ngo ni wa wundi, ni jewe nyene. Bakaza ngo uyu ngo turamutse bose ngo twumve ko ari we, nkabakora mu minwe ngo uyu ngo niwe. None none Ubona baje igihe bariko barakora barabaramukije. Gusumba, ego. Kuri niwe. Ati niwe, ntituragukunda, big up sana, turi inyuma yawe. Nanje ati merci sana. Ati merci beaucoup. So Simoni rero mu buzima busanzwe ndazi ko uzikoresha biraboneka kuko muri filme kwanza hindukira abafana ba STV kandi waberewe, vraiment uraberewe. Urakoze cyane, urakoze cyane. Hama uvuze ngo sinzi kuresha gure canke ndakuresha? Gira exemple, je nakubwiye ati resha umuntu uzenya bya. Mbwira igituma uvuze ati ko ntazi kuresha. Namubwiye ati ndesha yanse, namubwiye ati basi par exemple sama bahore resha umama ngo yatinye. Sama mpaye rôle yo kureshya uwo mumama, irananiye. Oya, vraiment. Kuko uyu wene yavuze, kandi uyu yavuze ko yoyishobora, uyu yoyishobora. Azoyimpe urabe. Oya, naje noyishobora vraiment. Bera naramureheje kuvuga nyemererwe, sinamureheje. Wabigenjeje gute bwa buseri ufata nyene muri filime ati? Ah, pana buryo wowe muri filime ndushiriza hajya ruca mba down. Urumva ijwi ndiko ndakoresha. Nakuri naragupfiriye, ntakubonye sindyama. Buke, oya, ubwo nubeshi. Uraryama sha, utaramura ntiwaryama. Hariyo system ukoresha nyine ukavuga. Kandi ikino cyo ico nokubwira, umukobwa ubwiye ko umukunda umubeshi. Nuramubwira gute wewe? Ucumubwira ati nzokugabira ibito, nzogabira mu muceri. Stratégie bakoresha, urumva. Je nzokuvuga ngo ndagukunda, ngo nzokugurire, ngo nzokushira mu ijuru. Ah, oya. Arifise wewe? Aho rero ngo nzoguha amababa. Hari amababa. Marayika wewe, uri marayika. Ambo rero nico gituma rero jewe Nakubonye sindyama. Kandi kugora mw'ijoro asumvye inuze. Kare bajya n'aba escroc bawe cambe ca Simon, ndamufanya vraiment. Ico kinavuze nico kubwira umukobwa ngo uramukunda uzo uriko uramubesha. Nuramubwira gute? Bon, arafise nyene ama stratégie. Urumva, turafise natwe nyene ubundi buhinga tuvyumvamwo, ariko ivyo vya ndagukunda, bajya baza kubwira ngo ndagukunda, bajya bara aba escroc sana. None ubu uza kubwira gute ati tuzoja no gusenga canke tuzoja mu misa ya mbere? Urabona mu buzima hari ukuntu ugenda kuresha umukobwa, ugiye kuresha umukobwa kwanza, umukobwa kwanza nyawe kwanza ukiza kwanza kumuresha, amaze gukura mu maso ari umuntu amenyera ibintu by'urukundo, acabona we kuri kuramubesha. Acabona kuri kuramubesha. Nawe naje ho nje kukuresha kwanza, tuko turaganira ukuntu kuranyishura, ca mbona wewe nawe nyemerera ndazi inyuma gusa. Agomba kujya twa duhera twa two mu bito agomba turangize. Ni nayo mpamvu niko nakubwira hajya wabonye kuri bijya si kurya cemeza. Ugenda bukebuke, kandi amara bayakuriye uratekereza ngo ntaba yagusovye. Kubera bakubwira Ntaba yagusovye. Ibi urumva vyandagara bigize vyandagara biharuye, baca bitwarira gusa, ariko nta ngorane. So ndabashimiye cyane, twagiranye ikiyago cyiza. Simoni mwene Petero, ndagushimiye. So murakoze cyane kuba mwatwize mukatukoresha ikiganiro. Hama nagomba shimire abakunzi, mbega bahita ngo iki, STV? Okay, STV. Nagomba shimire abakunzi ba STV, babwire vraiment turabakunda cyane. Hama nagomba ndababwire yuko mwokurikirana ibikorwa byacu. Simoni Yaruguruje TV, Yaruguruje TV ikora mu Buterere, yitwa Buterere TV. Mwandike hama muce musimbira kandi muri Mr Sami muri ibikorwa byacu. Hama turabakunda cyane, bukeneze kirakora neza. Mama nawe? Nanje ndababwira uti abanywanyi ba STV ndabakunda cyane, munyaruke. Ndi umukinyi wa Buja Move Online. TV, umugore wa Remi Nice. Umugore wa Remi Nice, nkongera kandi nkaba n'umumama mwiza cyane muri Buja Move Online TV. Mukama. Muje gukanda hari indani subscribe. Biramusa vraiment, ni mwiza, murabona cyari mutonya. Si ivyo ariko aravugira ngaho biramusa. Simoni mwene Petero bacashira ko nakabijya. So bafana ba STV, mwakoze kudukurikirana cyane, matwi ndabakunda gose. Bisous bisous, naho butaha. STV Every Story Matters.